Ting, Ira, Apaan sih? Daripada kita nganggur, pan ada kartu per. Hah? Kartu per. Main per? Ya main per. Ditangkep pengisi lu. Oh, per pengisi, pengisi. Iya, ditangkep. Ini jangan main per bener-beneran, main per. Tapi gue lihat kursinya kok pada rusak begitu. Oh, emper rusak. Iya, jangan sampai rusak tuh, betulin. Bukan gitu ya, Bang Jabar. Iya. Kalau main emper, Emper. Ditangkep sama pengisi. Pengisi. Polisi kali. Polisi. Polisi. Oh iya itu. Iya. Apa? Pengisi. Hah? Polisi. Iya. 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 Apa? Itu. Apa itu? Itu kayak orang-orang Gua tadi ngomong. kempesin perut lu ntar lu. Coba gua dengerin lagunya Ya. kayak apa. Betulin tuh kursinya jangan sampai rusak ya. Sekarang. Ah, sekarang. Besok juga boleh. Hah? Ya Besok. sekarang. Terus Bang. Nih kalau gua udah nyanyi gantian sama lu ya. Ya. Ah, coba Bang. Bang. Gua, lu Bang Jabar ya? Iya. Terus Bang, Bang, itu, Wang, terus. Dia enak lagunya ya. Gua lu ya. Ya ini gua lu melulu nyanyi. Oh, gua suruh nyanyi. Gua lu, gua lu. Bilangin dong gua nyanyi. Coba Wang, gosok lagi Bang. Serindit ada Semarang Jungjang. Enak ya? Kalau Serindit ada Semarang Jungjang, yang di Ya badan tersalib kita nyanyi di kampung orang. Saya layani saya. Bang Jabal, Aye. Yanto. Apa? Saya nyanyi di kampung orang asal bisa membawa diri. Gantian hapus. Ya. Pukul 7, pukul 8. Pukul 8. Ya pukul 9 saya bilang kereta berjalan. Saya menunggu sampainya kapan? Saya menunggu ada sampainya kapan? Aduh. Kalau air mata sampai jatuh di jalan. Pati kangkung daunnya muda. Jangan yang tua. Pati kangkung daunnya muda. Air hangat ada batang berdiri. Kalau yang muda dibikin rujak enak. Iya dong. Di mana kampung saya ya ada. Sayang nih sayang. Sayang, Ada. Gila manggil Yanto. Iya dong. Di mana kampung saya ada kalau ingat menjadi sedih. Hapus. Memang kalau petik kangkung saya bilang yang mudanya muda. Petik kangkung yang muda-muda. Boleh cocolin sama sambal, boleh kita makan. Memang di mana kampung saya bilang kitanya. Di mana kampung kitanya ada. Jamak kita mencari ya untuk makan. Yakin tuh datang ke dia. Hei, lu ke dapur aja muka lu jadi cemong tuh. Makan. Nanti kudu Pantes. makan, ntar masuk angin celaka. Udah perut kayak buntelan kasur. Biarin, yang penting kenyang. Waduh. Laju, laju perahu laju. Ya nggak laju perahu rusak. Ya laju sekali ke Surabaya. Ya dari Lumpang, kain dan baju. Sayang, sayang. Eyang, Eh, Bang Jabar, Aye. biar lupa kain baju, jangan lupa sama si Ati. Toto, saya mau nyanyi nih. Boleh, boleh. Rambut panjang saya sisirin. Biar rapi, biar licin. Ya. Rambut panjang saya sisirin. Ambil kapan tembak buaya saya. Si nona bujang saya pikirin saya. Si nona bujang saya pikirin. Jating, Mau apa? sini dulu. Masak air belum mateng. Sampai kapan di tangan saya? Ya naik sepeda lampunya mati. Naik sepeda lampunya mati. Ya pasang lilin banyak minyaknya. Ya kalau ada janda lakinya mati. Sayang, sayang. Mau? Lakinya mati. Iya Jating. Mau dikawin baik anaknya, yang penting 5 meter sehari. Mau dikawin banyak anaknya. Sirah kemana ya dia tidur apa Sirah? Satu di dengdang, dua di dengdang, tiga, empat, lima di dendang. Semua di dendang semua. Iya. Sampai piring mangkok pecah, toples pecah, penggorengan khusus sama dangdang. Lagi dilihat, lagi dilirik, lagi dilihat, lagi dipandang. Dilihat, dilirik, lagi dipandang. Bar. Aye. Kalau kita dapat pasangan kayak dia, Iya. kita bisa tidur di hotel kandang. Ya. Lu kemana aja sih, Ra? Gue minta Hotel ampun. kandang? Iya, hotel kandang. Memang lu jadi kambing. Alias kebo. Berisik ah, jangan berisik. Udah Kagak. malam. Hah? Kagak. Diomelin orang lo. Ngomelin orang. Jauhan ah, gua mau nyanyi. Waduh. Tadi kan lo, orang-orang udah nyanyi. Lu ngomong-ngomong lu jangan hujan dong. Hah? Jangan hujan. Bukan hujan. Apa? Ini ledengnya bocor. Dengerin ya. Ya. Ai, dari sana saya kemari. Lu kemana sih? Nyasar. Dari sana saya kemari. Saya jalan rame-rame bukan sendiri saya. Ya banyak pulang, lah banyak hari. si Padimaya. Siapa sih? Kalilah tiada tangga ladanya. Sedang diturun manis, sedang disayang. Sedang diturun, sedang disayang. Bercerai muda, apa rasanya? Jalilah jali, ini lagunya saya. Jali jali ini lagunya. Yang matanya jali, banyak maunya. Emas muda jangan dipalu. Kalau dipalu jadi suasa. Emas muda jangan dipalu. Kalau dipalu jadi suasa. Kalau kita muda jangan terlalu sayang disayang. Kalau terlalu jadi binasa. Kalau kita muda jangan terlalu sayang disayang. Kalau terlalu jadi binasa. Kalau malam Jumat membakar dupa. Emang cocok nih. Dupa dibakar Kalau malam Jumat membakar dupa. Dupa dibakar di pinggir sungai. Ya sampai kiamat saya bilang tidaknya lupa. Lupa sekejap, saya bilang ada di waktu tidur. Sampai kiamat saya bilang tidak akan lupa. Sayang, aduh sayang, lupa sebentar di waktu tidur. Apa-apa juga nasib peruntungan.